Vidi kako igram, vidi kako igram! Ho. Skidaj se i daj mi odelo, sve sam se smičkao. E, veti gaće! Poljubiš me u dupe! U dupe! O, nećeš valjda stvarno da mi ljubiš dupe, a? Jes, tamo smrdi. Pomiriši mi ruku! Puj, ona smrdi! E, ja sam Jenna Jameson, a, vidi mene u...